Antes de empezar el vídeo les quiero mandar un fuerte saludo a Lucas Calvo, Facundo Ramírez, Lucas Alastuey, Valentina Trota y a Joaquín Domínguez. Hola amigos, estamos aquí en un nuevo vídeo para el canal y esta vez les estaré dejando dos packs de imágenes memes y sonido o efectos para sus videos. Lo bueno de este video es que sirve para Android y para PC. Bueno, lo único que tendrán que hacer es ir a la página que dejaré en la descripción del video y una vez ya estando dentro, lo que tendrán que hacer es lo dejaré. Esto pesa 26 megabytes, es poco, se carga muy rápido. Bueno, bueno, acá, y una vez descargado, se van a donde lo tienen y van a esto. Le dan clic derecho y van a WinRAR XT. Y una vez hecho eso, le dejará estas dos imágenes. Bueno, al final del vídeo les estaré mostrando lo que tienen cada uno dentro. Bueno, hasta aquí ha llegado el video de hoy. Chao, chao.